kita buat roti paling enak di dunia. Hehe, iya, tapi jangan sampai salah masukin garam lagi ya. Iya, janji. Kebanyakan ya. Gak apa-apa, jadi lebih seru. Yuk kita aduk bareng. Wah, berat banget ya. Jangan sampai mangkuknya terbang, Lila. Kalau terbang, jadi roti balon dong. Wah, berat banget ya. Jangan sampai mangkuknya terbang, Lila. Kalau terbang, jadi roti balon dong. Hati-hati ya, jangan sampai gosong. Ayo roti, jadilah roti paling enak di dunia. Hihihi, kayak lagi doa aja, Danu.